Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg saib txhua leej txhua tus rau thiab ne yom, kuj tau ob peb hnub no los los kuv kuj tsis khoom los ua video qhia peb khwv nyiaj online xauv xov tooj no dua lawm thiab. No ces lub sij hawm no ces kuv rov qab los qhia peb khwv nyiaj online xauv xov tooj no dua thiab ne. Los saib kuv daim video no thiab es ua rau kuv qab mus na yom, ces kuv qhia rau cov tsis tau ua dua xwb, ho yog cov twb ua thiab no ces thov zam txim pub rau kuv. Es kuv ib tsoom me phooj ywg npaj siab nrog kuv saib tau ua ke na yom. Ua ntej no ces nws yuav yog lub app ntawm no na, rau qhov nej pom ntawm no na yom. Lub app no ces nws yog ib lub app tias peb mus nyob laij ua ke, es no peb mus chwv phooj ywg thiab peb nyob laij ces tau nyiaj ntawd na yom. Ces qhov no kuv tsoom phooj ywg npaj siab nrog kuv saib mus es kuv yuav qhia kiag mus rau peb rau hauv. Thaum kuv mam li tso rab link tải rau lawm qab video no na yom, ces nej tải tau ces nws yuav tawm lub app los zoo ib yam li lub ntawm no na yom, ces no nej npam kawg mus hauv na yom. Ces thaum nej npam los hauv no no ces nws yuav tshwm cov zau zis zoo li no, ces no nej mus npam kiag ib teg mus rau tim lub taub hau tim no yom, ces nej npam tim no, ces nej mam li los mus đăng ký na yom, nej mam li los mus đăng ký rau email thiab rau Facebook ntawd. Thaum nej đăng ký tau ces nws yuav tshwm zau zis los zoo ib li kuv qhov ntawm no nej pom no na yom, ces nej los đăng ký na yom, nej đăng ký tau ib yam li no ces nej mus nias rau qhov tias xác thực ntawm no na, nej yuav tsum mus xác thực ntej ntawm no na yom. Ces lub app no ces zeem rau cov poj niam xwb na yom, peb cov txiv neej no ces nws ho tawm dua ib lub zau zis tsawv thiab na yom. Ces no nej yog poj niam no ces nej los nias rau qhov tias xác thực ntawm no, ces nej nias xác minh ntawm no na yom. Ces peb yuav tsum tau los tsom ntsej muag thiab tải đại ảnh thiab no peb tsom peb lub ntsej muag rau lawm na yom, ces lawv xác minh thành công ntawm no na yom, ces peb mam li tau los khwv nyiaj rau saum lub app no. Thaum peb xác minh tau thành công ntawm no lawm na yom, ces peb nej nias los rau ntawm qhov tias phần thưởng ntawm no na yom, phần thưởng no. Thaum nej nias los phần thưởng ntawm no ces nej yuav pom tseeb tseeb tias no lawv ua ntawm no yom, tias lượt phát trực tiếp 60 phút nhận được 1.000 no na yom, ces nej yog ib tug neeg tshiab no ces nej yuav nyiam tau tias 10.000 na, 10K na yom, nej yuav tau nyiam 10K điểm na, thiab 20K điểm na yom. Ob qho no ces nej yuav tau nyiam tias 20K điểm os. Yog nej yog ib tug neeg tshiab na yom, peb yog ib tug neeg qub los no ces ib hnub tau 1K no xwb na. Nej los phát trực tiếp na yom, nej nkaus ntawm no li no xwb na yom, ces thaum no ces nej los phát trực tiếp yog li no xwb. Nej los phát trực tiếp bắt đầu no, nej bắt đầu live no ces no nej nyob 16 tiếng no yom, 16 ib lub xuab moos na, ces nej yuav nyiam tau tias nyiaj no. Thaum nej nyob laij tas ntawd no ces nej yuav tsum tau los nyob laij ntawm no. Nej yuav tsum tau los nyob nyiam nyiaj ntawm no na yom, qhov muaj nkaus no ces nws muaj qhov tias nyiam nyiaj no. Ces nej yuav nyiam tau tias 10,000, nej yog ib tug neeg tshiab ces nej nyiam tau 10K thiab 20K ntawd na yom, ces peb yog ib tug neeg qub lawm no ces peb nyiam tau tias 1K 1K xwb na. Thiab thib ob no ces nej mus rau ntawm qhov pais zis ntawm no, ces lawv tias tham gia party 1 giờ no na yom, ces no nej mus zaum lawv cov rooj daj na, ces kuv qhia kiag peb mus na yom. Ces nej nias rau ntawm lub no na, ces nej mus nkag kiag rau lawv ib lub trang no na yom. Ces nej xub mus no, thaum twg nej xub mus pom lub rooj daj na yom, ces nej mam li mus nyob rau lub rooj daj. Kuv vis dụ ne yom, yog tias ib yam no, nej yuav zaum qhov ntawd kom tau nyiam nyiaj qhov ntawd no ces nej mus zaum rau lub rooj daj no na yom. Nej ntaus ib teg rau hauv no ces nej yuav nyob tau rau lub rooj daj no na yom. Nej nyob lub rooj daj no xwb, cov rooj dub no ces nej txawm nyob li cas los yeej tsis laib ne, yeej tsis teev rau nej os. Thiab nws muaj ib lub phib xab ntawm no yom, ces thaum nws cov zais no thiaj tas peb mus nyiam nyiaj hauv no thiab xwb na yom. Ces no ces lub sij hawm no ces kuv yuav coj peb mus rho nyiaj hauv no saib nyiaj puas los na yom. Ces kuv ib tsoom phooj ywg npaj siab no kuv saib tau ke, thaum peb tau cov point điểm point no lawm no ces peb yuav tau mus rho nyiaj lawm xwb na yom. Ces rau kuv saib mus ua ke kuv rho nyiaj saib nyiaj puas los tom tài khoản na yom. Ces npaj siab no kuv saib tau ke na. Ntawm qhov no ces kuv yuav coj peb mus saib peb mus rho nyiaj na yom. Ces nej ntaus ib teg ntawm lub point ntawm no na yom, ces ntaus teg mus hauv na. Ces tam sim no ces nws tawm tshwm tias 10 point, 100 leej tsib txhiab na yom. Ces peb mam li tau rho nyiaj ib zaug na yom. Ces nias rau qhov tias rút tiền ngay no. Thaum nej npam li no ces yog tias nej tsis tau thêm nej lub phần thiab rút tiền ntawm no ib yam li tias nej lub số tài khoản nyob hauv ntawd na yom, ces nej mam li los liên kết rau ntawm no. Nej nias teg no hauv na yom, ces lawv yuav muaj lub ví MoMo ne, lub mPay ne, USDT, TRC20 ntawm no na yom, ces lub Binance ntawm no thiab, tài khoản ngân hàng Việt Nam no na yom, ces peb los liên kết peb lub số tài khoản ntawm no rau hauv na yom, ces kuv kuv ces kuv twb nws kev kuv lub Momo na yom, ces kuv yuav zub nyiaj rau peb saib xwb, saib nyiaj puas los na yom. Ces zub tiền nhanh no xwb. Ces kuv muaj tias 10 đô zub nyiaj na, ces niag sau số nyiaj rau ntawm no tas na yom, ces 10 đô no na yom, ces niag gửi đi no, ces xác nhận na yom. Ces tam sim no peb xác nhận mật khẩu xwb na. Tau na yom, ces thành công no ces kuv rho tias 10 đô na yom, tas ces tshuav 0 đồng xwb, tshuav 0 đô xwb na yom, ces chi tiết. Peb nias rau qhov tias chi tiết ntawm no, chi tiết no ces peb yuav pom tau tias peb số tiền rút no na yom, ces yog 9,68 đô xwb, vim rau qhov tias lawv trừ phí tias 2% no na yom, lawv trừ phí 2%, ces lawv xeem xwb tias đang thanh toán no. Ces lawv tseem xav tias đang thanh toán no na yom, ces peb tseem tos no lawv thanh toán rau peb no na yom. Ces kuv daim video no ces lub sij hawm no kuv coj peb mus saib saib os zub nyiaj puas tau los na yom, ces nias rau qhov tias chi tiết gửi no. Ces tam sim no ces lawv xav tias rút tiền thành công lawm no na yom, ces peb mus rau tom peb lub ví điện tử saib puas tau lawv nyiaj na yom. Mus rau ntawm lub app Momo no na yom, ces peb mus rau lub app Momo no. Ces tam sim no nws tawm zau zem los zoo no ces peb twb nyiam tau tias 232 txhiab no na yom. Rau qhov li xwb no na. Ntawm qhov no na yom, ces bạn đã nhận được 232.000 đồng no na yom, ces peb nyiam tau tias 232 txhiab, rau qhov tias peb nyiam tau 9 đô xwb yom, peb nyiam tau 9 đô ces tau 232 txhiab xwb na yom. Ces tam sim no ces kuv rút nyiaj thành công na yom, ces kuv ib tsoom me phooj ywg yog tias nej leej twg xav ua thiab no ces kuv tso rab link tải rau nram qab video no, nej mam li npam mus tải na yom. Ces nej mam li đăng ký rau email thiab Google ntawd xwb. Tas ntawd ces nej los xác thực ntawm no xwb na yom, nej los nias rau qhov xác thực no ces nej xác thực nws tag no xwb na yom, ces nej yog ib tug poj niam los yog nej yog ib tug txiv neej los yog na yom, ces nej ua puav leej tau. Tab sis mas ntawm peb cov txiv neej no ces peb ua tau qhov phần thưởng no na yom, peb ua tau nyiaj txiag xwb, peb ua tau cov xu no xwb yom, thiab peb mus khaws xu thiab pauv xu ntawd xwb. Ces kuv daim video no kuv kuj los ntawd thiab ces kuv los xaus no xwb, peb mam sib ntsib dua daim video thiab yom, ua tsaug ntau.